Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, etu Ẹdo hia fẹfẹfẹ, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi, ikpia tu ikhuo, tu eniwanrẹn, tu ehihomwa, ehọn rre, wa hia bẹdẹ nẹ o, wa bọ owa, wa bẹghe ne ẹghẹ khare, owiẹ nọ o, ọ bọ owiẹ, avan ghi nọ o, ọ bọ avan, ota ghi nọ o, ọ bọ ota. Wa bẹ emwi hia, wa bẹ isemwi o, wa bẹ igagegbe. Uyọ Osanobua o, ma vbe rre, ma do tọghe Ẹdo. Ẹdo hia wa si koko o, eniwanrẹn eha ọre tota vbe owa, idẹghe uwa. Mẹ i ho ọmwa ne ima gba winna iwinna na, iran ma he rre, wẹ ne iran rherhe rre o. Ẹhẹn, a i si ẹtan rhunmwuda emwa ne ọ winna. A i wẹ za, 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 za. Wa ya fẹ, wa kpọnmwẹ uwa ne uwa na rre. Wa gia rhie erhunmwu gie Osa na ya suẹn o. Nọyaẹnmwa Osanobua ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, ma kpọnmwẹ o ye ẹdẹ ne u rhie ne ima, u ru ẹse. Ma nẹ do, ma vbe si koko vbe uyẹngbe na, ma vbe tọghe Ẹdo ne ẹvbo mwa. Vbene ima vbe sẹtin tae sẹ, ne ima vbe rẹn ọnrẹn sẹ, Osanobua ne erha mwa, iran rhunmwuda obọ miẹn ọgbọ mwa. Lahọ emwa ne ima, ọhẹn ẹmwẹ ne ima ta gie iran vbe ya ru emwi, emwi ne ima ruẹ gie ima vbe rẹn ọnrẹn. Iyobọ ne ẹvbo mwa o, ma wa họn iran sẹ ye Ẹdo hia khẹ so khian ye, ye, ye. Emwa vbe ho ne iran mu ima miẹn ima ẹvbo. Osanobua ne Oghodua lahọ ghẹ gie ẹgba ne iran, ghẹ gie ẹgba ne iran, ghẹ gie ẹgba ne iran. Lahọ o, emwi ne u rhie ne ima, gie ma ne ima, ghẹ gie iyẹkẹ ye ima obọ o. Fiangbe ima hia fẹ ẹdẹ nẹ kevbe ẹghẹ hia. Inu ọnrẹn vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ. Eniwanrẹn ni tota, wa bi tota, wa bokhian. Etu ima ne ima gba ru, Nurse Mahin Idehẹn, ọ bokhian o, ku ye ẹgbẹe mwẹ. Solomon Idemudia, ọ bokhian o, ku ye ẹgbẹe mwẹ. Iran ni kẹ wẹ ne iran rre, wẹ ne iran rre. I ma gbẹn ebe ya tie uwa wẹ ne uwa gha dee rhunmwuda ebe ne a gbẹn ni ọ vbe lọghọ, ọ vbe mu ẹghẹ. Ẹhẹn. Na, ma vbe suẹn ne ima gha ru vbọ. Ibota! Ibota, Edo Folklore Gathering. Ibota ọghe Ẹdo, ẹ ma ru ẹre na o. Ne dia ma ru ugamwẹ, urhunmwu ọkpa rre. Ima, ivbi ọmwa kha, ivbi ọmwa ne ima gba ru ẹmwẹ, urhunmwu ọkpa kẹkan rre. Wa gie a ye vberriọ, wa la, wa rhie iyobọ mẹ, wa vbe deba mwẹ. Ẹne ọghe Ẹdo vbe a mwẹ ọyẹn. Eniwanrẹn ni tota vbe owa, wa bi tota. Wa vbe a tota na, vbe a bun yọ, bun yọ. Ibota ọghe Ẹdo. Ibota ọghe Ẹdo. Ma vbe a rrie ibota, ma vbe te ne egbe mwa. Ọghe unu ne Ẹdo. Ne ọ rhiẹnrhiẹn, ne ọ mwẹ ọyẹn. Edo names and their meanings continued. Edo names and their meanings continued. We have been dealing with Edo names. We want to run it to letter Z, letter Z. And we are now in letter O. O, letter O. So we need to run it so that we can have a comprehensive list of Edo names. And you can know their meanings. And you can give them to your children, your grandchildren. And you will be glad that you knew them. Eni Ẹdo, eni Ẹdo, vbe a ya kha, vbe a ya iran kha. Eni Ẹdo, vbe a ya iran kha. Eni Ẹdo ma egbe na. Adesẹ eva ẹre ma ye na. A ma ho na mu fua vbenian na o, Ẹdo, Ẹdo. Eni Ẹdo, ẹ ma gbẹn na, ma ma ho na mu fua adesẹ eva ẹre na. Ma ho ne ma wa gbẹn ototọ. Ya te ẹghẹ na tie zi, zi, izogiẹ, izogiẹ. Ẹhẹn, uzamiri, ẹhẹn, ọnii ọre zi. Ma ma he gbẹn sodọ. Ma ho na wa gbẹn sotọ, ne ima hia wa rẹn ọnrẹn. Emwi ne ọ vbe ye eni Ẹdo kha, ma vbe rẹn ọnrẹn. Ma vbe gua ya he ni. Eni ebo, ma ghe ya he eni ebo, ma he eni Ẹdo, ma he eni Ẹdo, emu hia ma biẹlẹ, ya sẹ egbe eyẹ kevbe ihiẹn ihiẹn, ya sẹ Osakpa Ighede, a hian eni Ẹdo, a hian eni Ẹdo. Ima na ru ẹre na vbene a ya kha, ma khian mu fua vbe odẹ o, a sẹ eva ma ye na, vbe a wa deba mwẹ na wẹ sotọ. Ẹvbo ni bu ma rre owu ni hia rre. Ẹhẹn, ọ ghi nẹ dia ẹvbo ni bu ma, ẹrhuọn ọkpa wa rre. Ẹhẹn, wa ni tota ye owa, eni wan wa bi tota, a ni nẹ rre odọ. Wa te iran ni kẹ rre odọ, iran do tota na vbe tọ vbe Ẹdo nẹ vbe owa. Eni Ẹdo, wa yi iran kha. Wa ni rre, ẹhẹn, wa eha rre. Andrea Mato, oyogie ovbi Osanobua, ọbokhian o, ọbokhian wa, ọ gu mwẹ gbẹn vbe edian, vbene agbọn hẹ, a i vbe ta, vbene a ya kha, a vbe ta. Ẹhẹn, Kingsley Obiasogie, ovbi ẹvbo mwẹ, ovbi erha mwẹ, ọbokhian o, ọbokhian o, wa wẹ sẹ wa na deba mwẹ o, wa gie emwi ne a ru na, gie mu ima, a gie hiẹ o. Ẹhẹn. Ọ ma wa rhie okiekie vbe a khian agbọn o, eni Ẹdo a wa gbẹn nẹ na. Iwe eva nọ, iwe eva. Eni Ẹdo. Ẹhẹn, wa mu egbe ra. A ya suẹn, a wa gbẹn nẹ, a fian wọn, ne ghẹ kpẹgbe. Ẹhẹn, Richard Osunde, ọbokhian o. Okay. Owa hia ọ bẹghe na. Ovbi Ẹdo, ovbi Ẹdo, ẹmwẹ uwa ye mwẹ gbe o. Ẹmwẹ uwa ye mwẹ gbe, a wẹ Ẹdo hia ma ru ẹmwẹ mwẹ, mẹ ru ẹmwẹ uwa. Ibiba ma ni ma gba ru, ma gba winna evba na, ma gba gbẹn uhunmwu viẹ guẹlẹ ẹre na. Vbe Osanobua na rhie ẹdẹ ne ima, wa gia ya hu ẹmwẹ egbe. Wa ọbokhian o. Ọ mu egbe a, ọ mu egbe a, a suẹn o, a suẹn o. Obosa! Gbọn o, giẹgiẹ gbọn, giẹgiẹ gbọn. Obosa! Iran dẹ lọghọ. Obosa! Obosa eni nọ o, a fian ẹn kan mwa. Gba nẹ do eni ne ọ bun ima fian ẹn kan mwa. Ọ tan sẹ ọnii o, sokpan ya fian kan mwa. Obosa. Ọ ya kha, Obosa emwi hia ye. Ma miẹn, Obosa emwi hia ye. A wẹ Obosa. Ẹhẹn, ẹnọ. Goyin ọkhian o, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin gọ. Ta omo, Obosa, O B O S A, Obosa, ẹdẹ lọghọ. A i gbe, iran hia wa gbe. Kingsley Obiasogie, ọ gbe. Andrea Mato, ọ gbe. Fẹkẹ Fitness, ọbokhian ọghe, ma rẹn ure nẹ, ọ gbe. Nọsman Idehẹn, ọ gbe. Solomon Idemudia, ọ gbe. Okay, avbe ma i gbẹn vba yi, ọ hia wa gbe. Ọ kpobọ ni ivbi Ẹdo. Iye Osanobua. Eo. Ne ọ vbe dia kẹ, ne a i vbe ta na, ọ vbe ke na, ọ vbe khe na ka ta. Obẹhi. Obẹhi. Obẹhi, a tobọ Osa na do te obẹhi. Eo, ọ giẹgiẹ gbọn o, obẹhi, vbene a wa ta ni wa nọ, a biẹ ẹgọ. Obẹhi, obẹhi, ma kha ba wa ọre Obosa. Obosa ya ye. Ẹhẹn, a na vbe ta nian wẹ obẹhi. Ẹhẹn. Obẹhi, Ẹdo wu obẹhi emwi ya ye. Ẹdo wu ọre obẹhi. Obosa, emwi ya rre Obosa, Osanobua ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi. Obẹhi, Ẹdo rẹn emwi ọkpa na tie ẹhi, ẹhi ọnii ọre ẹhi ọsuọmwa vbe agbọn, guardian angel, guardian angel ọnii ọre ẹhi. Ẹhẹn, Ẹdo na wẹ ọ vbe rre obẹhi, obẹhi ne ọ suọmwa khian. Ẹhẹn, ne ọ suọmwa sẹ emwi ne ọ maa, ne ọ gia suọmwa sẹ emwi dan. Ẹhẹn, ọ miẹn obẹhi, obọ ọghe ẹhi, vbene ẹhi suọmwa, ẹ a kha, ne a miẹn, ẹhẹn, a ya kha o. Obẹhi, obẹhi. Ii, Akidimẹ, giẹgiẹ o, ọbokhian o, Akidimẹ. Obẹhi, goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin, goyin, goyin gọn. Tọmọ mo. Obẹhi, O B Ẹ H I, ẹdẹ lọghọ. Obẹhi, O B Ẹ H I. Obẹhi. Ma ka wẹ Urhobosa, dan wẹ Obẹhi. A ghi gbe ẹre. Andrew Amato, Obẹhi, ọgbẹ. Ke Fitness, Obẹhi. Oh, wẹ obọ ẹhi, okay. Obọ ẹhi. Ẹ ma miẹn Ẹdo, eni ma kha na vbe eni. Obọ ẹhi gele, obọ ọghe ẹhi, ẹ gele nọ. Sokpan vbene ima na do ya tie ẹre, ya he ni. Eni erha nọkhua ya ta, Obẹhi. Ẹdẹdẹ vbe wẹ obọ ẹhi, obọ ẹhi, ẹ ladian vberriọ vbe ni. Ẹhẹn. Richard Osunde, Obosa, ọnii ne ima ka gbẹn ban, ọbọbọ khian. Kingsley Obasogie, Obẹhi, Ogbẹ. Solomon Demudia, Obẹhi, Ogbẹ. Osazẹ Akidimẹ, ọbota, ẹhẹn, Obẹhi, Ogbẹ. O B Ẹ H I, akpobọ ni vbiẹ do. Ọ wẹ so. Ọ vbe ghi vbe nọ o. Ọ vbe ghi vbe nọ o. Obuhunmwu. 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 Ha! Obuhunmwu. Ne ima ya suẹn Obosa, a na wẹ Obosa emwi ya ye. A i gbẹn ọnii na do gbẹn Obẹhi, a na wẹ ọ vbe rre Obẹhi ne ọ suẹ ọmwa vbe agbọn. Ne a i khian ta na nian, ne a i ta vbe na, ọre Obuhunmwu. Obuhunmwu. Uhunmwu na mu rrie agbọn na, Ẹdo wẹ ọre Obosa, ọre Obẹhi, ọ vbe rre Obuhunmwu na mu rre. Ọ Ẹdo yayi wẹ uhunmwu na mu rre na, ọ vbe suẹ ọmwa, erriọ Ẹdo tae. Iran wẹ Obuhunmwu na mu rre, ọre vbe nọ. Obuhunmwu. Ehe. Ẹdo na ya si wan. Ọre Obosa, ọre Obẹhi, ọre Obuhunmwu na mu rre. Ọre Obosa, ọre Obẹhi o. Ọre Obuhunmwu na mu rre. Ẹmwẹ ni wẹ gbegbe o, Ẹdo. Ọre Obosa, ọre Obẹhi, ọre Obuhunmwu na mu rre. Erha mwẹ nọkhua wẹ Obuhunmwu nọ. Wa ghe Obuhunmwu nọ. Rhunmwuda emwi eso ne ọ wegbe ẹghẹ ne ọ gberra. Erha nọkhua na wa ru Obuhunmwu nọ. Obuhunmwu. O, B, U, H, U, N, V, U, N. Obuhunmwu. Emwi ma gha rre obọ Osa, ọ ma na gha rre obọ ẹre. Ẹdẹ na, ọ rre obọ uhunmwu na mu rre. Obọ uhunmwu, a i gbọn sẹ Andra Mato obọ uhunmwu gbe, Akidimẹ obọ uhunmwu, ẹo, ma gbẹn fo, ma gbẹn fo, obọ uhunmwu, uhunmwu. Kes Fitness obọ uhunmwu gbe, Christian Viazogie obọ uhunmwu, ẹo, ẹ khun, uhunmwu, uhunmwu, HUN, obọ uhunmwu. Solomon Demudia, obọ uhunmwu, ẹhẹn. Vbe gbe sokpan avbe ma ni na vbe ke obọ uhunmwu, vbene eni wan ya ta, obọ uhunmwu. Richard Osunde, obọ uhunmwu gbe, Ẹtin Osa TV, obọ khian o. Andrea Mato, Solomon Demudia, Sazia Ekhinibe, obọ uhunmwu gbe, Christian Viazogie, obọ uhunmwu gbe, Sayama Ẹsẹwe, obọ khian o. Cynthia Osarọ, ọ ma gbẹ fo, obọ uhunmwu, obọ uhunmwu, ọnii ma obọ uhunmwu, vbene uhunmwu ye. Eni wan na da ya ye wẹ uhunmwu ọmwa a suọ unu. Obọ uhunmwu na mu rre. Sokpan, ma ma ya ye wẹ ọmwa mu uhunmwu dan rrie agbọn, vbe ọ dia agbọn mu uhunmwu dan, a dee. Obọ uhunmwu na mu rre. Ẹhẹrha nọkhua na wẹ, agbọn ọgọmwa uhi mwẹ. Obosa ọre Obosa, Obẹhi ọre Obẹhi. Obọ uhunmwu na mu rre, ọre obọ uhunmwu na mu rre. Tadia agbọn. Ọ vbe dee. Ohiku. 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 Ohiku, a ya kha, ohiku, ekẹn na ku. Ọmwa rhie eka na ku, wẹ ọ rhie ohiku. De u ma miẹn emwa, de ọ na miẹn vbe eka na ku, ne a na gbe, ne a na we, ọnii u miẹn vbe ohiku. Ikpia eso kevbe ikhuo eso, iran vbe miẹn egbe vbe ohiku, iran do rọnmwẹ egbe. Ọ wẹ wa na miẹn egbe, ọ wẹ ohiku. Ohiku ọ ma sẹ ohẹ ẹzọ. Ohiku ọ ma sẹ ohẹ igbinna. Ekẹn ne a na ku, ọnii ohiku. Ọ khian ogori owo, gori eva, gori eha, gori enẹ, gori isẹn, gori gọn. Ohiku, O H I K U. Erriọ wa sẹ. O H I K U, ohiku. A i gbe ẹre. Ẹ lọghọ o. Idẹhẹn, ohiku ọ gbe ẹre. Fitness, ohiku ọ gbe ẹre. Kingsley Obiasogie, ohiku ọ gbe ẹre. Akhidimẹ, ohiku ọ gbe ẹre. Solomon Demudia, ohiku ọ gbe ẹre. Gladys. Gladys Ọnaghinọ, ọbokhian o. Gladys Ọnaghinọ, ghe vbene a ya gbọn hẹ, O H I K U, Ohiku. Ọbokhian Gladys. Cynthia Osaro, Ohiku ugbẹe. Iyi ọkpa ẹkan rrọọ, ẹ eva, Ohiku ugbẹe. Ẹtiosa TV, Ohiku ugbẹe. Idehẹn, Ohiku ugbẹe. Andrea Matu, ọbokhian o. Lady E, ọbokhian o, Lady E. Mama ivbi miẹn dẹ. Ẹhẹn. Gladys ọbokhian. Ohiku, ẹ ma lọghọ, O H I K U. Eka na ku, ọnii Ohiku. Do na miẹn emwa vbe odọ, wo miẹn emwa vbe Ohiku. Iran na gbe evba kpobọ nian o. Dọmwẹ sẹ egbe. Obidodo. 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 Obidodo na, ẹ i ni ofan gha nọ. Ukpakpa gha rre Ẹdo ẹghẹ ma na rre ibiẹka. A tie Obidodo, ovan rẹn gha nọ. Okpia na, ọ wa gua sẹ ihuan o. Sokpan oghian ma mwẹ owẹ. Oghian ma mwẹ owẹ. I wa ye ẹre rre ne asọn, na ghe ne ima hia fẹẹrẹ ne ọ ghi vbiẹ Ẹdo, ne ima vbe ye ẹre rre. A rhie miẹn ma mwẹ owẹ, ọ wa gua sẹ ihuan. Ọ wa viọ ikpian obọ na, ọ viọ ẹre kugbe. Ọ ghẹ mu unu ye emwa, ọ i kpẹre, ọ i kpẹre, ọ wa kpẹre ya kpe ihuan, ọ wa rhiẹnrhiẹn. A mu irẹn khian, irẹn mwẹ, oghian ma mwẹ owẹ. Obidodo, eni obọ nẹ o. Ọ rre agbọn o, eke ne ọ rhie ye eni obọ nẹ. Osanobua ne ọ rhie afiangbe nẹ, de ọ ye rre agbọn ne ọ vbe ma. Ma na do hia ye ẹre na o, Obidodo. Obidodo. Goi owo, goi eva, goi eha, goi enẹ, goi isẹn, goi gọn. Obidodo, O B I D O D O. Erriọ wa nọ, ẹ dẹ vbe lọghọ. Obidodo. Wa ghe evba dọmwẹ wẹ evba ya kha, I ma rẹn emwi ne a ya kha. Ovan okpia ni gha nọ. Osanobua ne ọ fiangbe, agbọn ne ọ fiangbe vbe uhunmwu ota agbọn hia. Obidodo. Ima wa vẹlẹga ẹre, ma ke school do a vẹlẹga ẹre, a do ghe emwi ne ọ si wan ẹre. Vbene ọmwa agbọn wa vbe kha, ẹ, ọnii khin. Do wa ye, wa miẹn ẹghẹ ye rre agbọn, wa gie otuẹ ẹre ne ima o. Khama ima gie otuẹ ẹre. Ọ ye vbene I miẹn odẹ 12 ne ọ gberra, ghẹ ma na ru medical mission ye Nigeria. Ne irẹn ẹvbo ne ọ si ẹre khin, vbe I na miẹn ọẹn, ọ na tama mwẹ irẹn Obidodo. Ẹko hia na rhiẹnrhiẹn rhunmwuda irẹn wa vbe a ma ẹghẹ ni, ọ ru ukpọn ne ọ mose. Ma sẹ vbene ọ ka ye vbe ẹghẹ ne ima na rhie ibiẹka. Wa miẹn, wa gie otuẹ ẹre mẹ o. A ghi gbe ẹre, Obidodo. Etiosa TV, Obidodo, gbe ẹre. Idehẹn, Obidodo, gbe ẹre. Andrea Mato, Obidodo, gbe ẹre. Akidimẹ, Obidodo, gbe ẹre. Ọnaghinọ, Obidodo, gbe ẹre. Fitness, Obidodo, gbe ẹre. Demudia, Obidodo, gbe ẹre. Viasogie, Obidodo, gbe ẹre. Usarọ, Obidodo, ma rhie iyi na ye emwa, ma rhie yọ iyi na, u gha khirhi gbọn, ka khirhi gbọn siẹ. Obidodo gbe ẹre, Lady E, Obidodo gbe ẹre, Fitness gbe ẹre. Enọgieru, ọbokhian o, Magdalene Enọgieru, ọbokhian o, Obidodo gbe ẹre, wa gbe. Ẹkpobọ na do hia. Emwi ne ima mwẹ, ima gha mwẹ ba o, isẹ. Ọ vbe dee, Ohọn ba mu. Ohọn ba mu. Ohọn ba mu. Ọ bota ne ọ gie ru ko yọ. Ohọn ba mu. Wa yọ ni kha. Ohọn ba ọ mu Ẹdo. Ohọn ba ọ mu agbọn. Ohan. Ohan ọ ba aguan da ehọ a ya ru emwi. Ohọn ba mu ọmwa. Ẹhẹn, ne ọ wan ne ọ rhie ima hia fẹẹrẹ, ne ọ rhie Ẹdo hia fẹẹrẹ, ne ọ rhie ọbẹdo hia fẹẹrẹ, ọ mu ohọn ba. So, emwa eso ya rhie ni ọ wẹ ohọn ba. Ẹhẹn, ohọn ba ni ne agbọn ni, te agbọn rẹn ghẹghẹ, a ma gbẹn fo. Emwi ne a wẹ ne a gbẹn fo ni, ohọn ba mu. Ẹhẹn, ohọn ba mu. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going, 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 gone. Tama Ẹdo, ohọn ba mu. O H Ọ N B A M U. Ohọn ba mu. Ohọn ba mu ọmwa. Gborere nọ o, ohọn ba mu. A ghi gbe ẹre. Etiosa TV, ohọn ba mu. Gbe ẹre. Kingsley Obiasogie, ohọn ba mu. Gbe ẹre. Akhidimẹ, ohọn ba mu. Gbe ẹre. Fitness, ohọn ba mu. Gbe ẹre. Demudia, ohọn ba mu. Gbe ẹre. Ọna ghi nọ. Ohọn ba mu, ye emwi ọkpa ba ẹku. Ughe o. Ohọn. Eki, ke ẹre emwa na. Ohọn. Ohọn, O H O. Dẹghẹ, okay, ohọn ba mu. All right. Ẹhẹn. Magdalene, ohọn ba mu, gbe ẹre. Cynthia Osaro, ohọn ba mu, gbe ẹre. Amato, ohọn ba mu, ọ vbe rhie ọkpa ba ẹre, Ọtangbe, na ye ọkpa vbe ba ẹku, ohọn ba mu. Ẹhẹn. Andrew Amato, dẹghẹ ya. Ẹhẹn, Idehẹn, ohọn ba mu, gbe ẹre. Richard Osunde, ohọn ba mu, gbe ẹre. Lady E, ohọn ba mu, gbe ẹre. Jasi Jazz, ọbokhian o, Jasi Jazz, ohọn ba mu, gbe ẹre. Ọ kpobọ ni ivbi Ẹdo hia. Vbene ima ya kpobọ ne uwa na, erha uwa ya miẹn igho, erha uwa ya miẹn efe. Sẹ, wa wẹ so, Jasi Jazz, ọwọ bota, ọ bota vbe odọ o, avama ẹre ye vbe edian vbe America o. Ohiku, Obidodo, ohọn ba mu. Ọ vbe rhie o. Ẹhẹn, ọna ye vbe na kata ban. Ohan mu. Ohan mu. Ohan mu mwẹ. Ohan mu. Ohan mu, ohan mu. Ọ wẹ, ohan mu ọmwa. Ohan mu ẹvbo. Ohan mu uwa. Ohan mu ibiẹka. Ohan mu ikhuo. Ohan mu ikpia. Ẹhẹn, ohan erha agbọn, uyi rrọọ. Uyi ọ si ohan. Agbọn ne ohan ye, uyi rrọọ. Emwi ne ọ mwẹ uyi, ẹ i ma mu ohan rẹn. Vbene Osanobua ye, vbene Ọba ye, vbene erha ọmwa ye, vbene uhi ye. Ẹhẹn, uyi ọ lele khian, ma mu ohan rẹn, ohan mu. Ohan mu ọre ẹtiangbọn. Ohan mu ọre ilekhuo gha gbọn. Ẹhẹn, ohan mu. Going owo, going eva, going eha, going enẹ, going isẹn, going, going, gone. Ohan mu. Ohian ni mi u, ohan mu. Ohan mu, a i gbe ẹre. Andra Mato Ugbẹre, Etiosa Ugbẹre, Viasogie Ugbẹre, Fitness Ugbẹre, Jazzy Jazz Ugbẹre, Idemudia Ugbẹre, Lady E Ugbẹre, Enogie-Ru Ugbẹre, Sarọ Ugbẹre, Idehẹn Ugbẹre, Akhidimẹ Ugbẹre. Yes, yes, yes. Ekhuẹ ohan ẹmwata nọ. Sadosunde Ugbẹre, ẹvbo hia fẹfẹfẹ ọ gha gbe, ẹvbo hia fẹfẹ ne ọ gbe wa gha miẹn ẹfe o, vbe eni Jesu Kristi sẹ obobọ. Werriegbe kpẹre. Obọ na kpe na, ẹfe nọ o, wa miẹn ẹfe ne igho rhia rrie owa. Ne sẹ egbe, ohẹn Osa, ohẹn Osa, uda ehe na ya ta o. Ẹhẹn. Ohẹn Osa, vbene ya ta ni, ya ru na ya gbọn. Ẹmwẹ eva kukugbe. Ohẹn Osa. Ohẹn Osa. Kakabọ rhie ọre ye otọ. Ohẹn Osa. Ẹ lọghọ o. Ohẹn Osa. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin, goyin, gọọ. Ohẹn Osa. O H Ẹ N O S A. Ohẹn Osa. Ohẹn Osa. Ọ dia ghẹ o. Andrea Mato, Ohẹn Osa Ugbẹre. Etiosa TV, Ohẹn Osa. Ẹ o, Etiosa yọkpa baku. Ohẹn, hẹn, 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 ẹ họn, ẹ ohẹn Osa, ọna Ohẹn Osa. Ẹhẹn, ẹ na wẹ na da ẹre sẹsẹ wọn sẹ. Ohẹn Osa, ẹ wa gbẹn ni o. Ẹhẹn. Fitness, Ohẹn Osa Ugbẹre. Viasogie, Ohẹn Osa Ugbẹre. Osarọ, Ohẹn Osa Ugbẹre. Idemudia, Ohẹn Osa Ugbẹre. Di Ohẹn Osa Ugbẹre. Jazzy Jazz, Ohẹn Osa Ugbẹre. Jazzy Jazz, ọ fian ye eva. Akhidimẹ, Ohẹn Osa Ugbẹre. Magdalene Nọgiẹro, Ohẹn Osa Ugbẹre. Gladys Ọnaghinọ, Ohẹn Osa Ugbẹre. Nọsma Idehẹn, Ohẹn Osa Ugbẹre. Richard Osunde, Ohẹn Osa Ugbẹre. O H Ẹ N O S A. Akpobọ de vbiẹ do. Ya ma. Yẹn wẹ ghẹ Andrea Mato ọvbo ya ma. Wẹ sẹ egbe. Ohan agbọn. Ohan agbọn. Vbene a wa ta ni, erriọ baba ya tie ẹre. Ẹ fiẹ werriẹ o. Ohan agbọn. Ohan agbọn. Ẹ fiẹ werriẹ o. Ohan agbọn. Vbene avbe baba ya tie eni na, erha ima ro na ya agbọn. Rhunmwuda erriọ ọ gele ya ye. Ohan agbọn. Goyin owo. Goyin eva. Goyin eha. Goyin enẹ. Goyin isẹn. Goyin, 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 goyin. Ha. Goyin, ọ khian o. Goyin, ọ khian o. Goyin, goyin, gone. Ohan agbọn ghẹ re. Ohin ani, gbin ọni. Ohan agbọn. Abẹghe. Abẹghe. A i gbe ẹre. Ẹhẹn, iran hia wa hia vbọ. Akhidimẹ, ohan agbọn, Ugbẹre, wa ye oro nọkhua gbẹn isuẹn ni, ọ gha re ni oro nọkhua, a ya suẹn o. Ẹhẹn. Fitness, ohan agbọn, Ugbẹre, Amato, ma sẹ vberriọ, o fian ba ẹre. Ohin a ni gbin ọni, ẹ i ohan agbọn, ẹ o, ohan agbọn, ẹ i ya tie eni, eni, ẹ o, ohan agbọn, ẹhẹn. Ọna ghi nọ, ohan agbọn gbẹe, sarọ, ohẹn, ẹ o, ẹ ohẹn, ohan, ohan, ọ gha gbọn, ohan, ẹ ohẹn agbọn, ohẹn, ohẹn, priest, priest, ọ de ohẹn, ohan, fear, fear, ohan, ọ gha gbọn, ẹ i na hin o, ẹhẹn, ohan agbọn, dẹghẹ ohan agbọn, ẹhẹn, Jazzy Jazz, ohan agbọn, ẹ o, ohan agbọn, ẹ ghi ma he eni na khin, ohan agbọn, ohan agbọn, ẹ ya ta, ẹhẹn, a wẹ ohan agbọn. Solomon Demudia, ohan agbọn gbẹe, Etiosa, ohan agbọn gbẹe, Viasugie, ohan agbọn gbẹe. Idehẹn, ohan agbọn gbẹe. Lady E, ohan agbọn gbẹe. Nọgie ru ohan agbọn, ohan agbọn, ẹ o, ma rhie eni na ba ẹre, Nọgie ru. A miẹn, ẹ ohan agbọ, ẹ o, agbọ, gbọn, ohan agbọn. Ẹhẹn, a ma rhie ọna ye ọdọ, ẹ o, ohan agbọ, ẹ o, ẹ o, ọnii ye do vberriọ. A ni khin ban. Nọgie ru, okay. Ohan agbọn. Osunde, ohan agbọn gbẹe, obobọ. Wa ma wẹ do. Ohan mu, ohẹn Osa, ohan agbọn. Ẹ o, ọdọ ni gbe o. Eha kan ikẹ o. Eha nọ ikẹ na wa giẹgiẹ o. Ukpo eni na wa khin o. Ohu Imose. Ohu Imose. Vbene a wa ta ni, erriọ wa nọ. Ohu Imose. Eha na khian gbẹn na, ohu, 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 ẹ eha ya suẹn. Ohu, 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 ohu. Ohu Imose. Hẹ? Ohu Imose. Vbe ohu Imose? Ohu ọre anger. Anger. Ne ẹko wa na hu rhunmwuda emwi ne ma, emwi ne ọ ma gba ne ma. Ọnii, ohu, ọmọ wan ohu, ohu. Ohu ọmwa vbe ẹko. Ọnii ohu. Ohu Imose, ọnii ohu amọmwa, emwi ne a ya ru, ẹ mose ru, ẹ ma. Ẹhẹn, ohu amọmwa, de ọmwa ni te ka mose, ẹ i mose ẹghẹ nii. Ẹhẹn, ọ wa sia ọkọnkọ wẹ, ọnii ohu Imose. Vberriọ ọmwa ni, ọ gha gie ọ ye mose, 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 mose. Ohu Imose, ohu Imose, ẹ mose. Hey! Goyin ọ khian o. Goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin gọ. Okpeni na wa khin. Ohu Imose, O H U I M O S E, ohu Imose. Rhunmwuda ẹghẹ, ohu Imose. Eo, ẹdẹghẹ ẹvbo ne ọ gbọ na, ẹ na. Ẹdẹghẹ ẹvbo ne ọ gbọ na o. Akhidimẹ, ohu Imose, ẹ o, baku. Ohu I, ohu I, ẹ o, ohu I, ẹhẹn, baku wa. Fitness, oru Imo, ẹ o, ẹ oru, hi, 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 letter H, letter H. Ohu Imose, dẹghẹ, Jazzy Jazz, ohu Imose, gbẹe, ah! Solomon Demudia, ohu Imose, gbẹe. Etiosa TV, ohu Imose, gbẹe. Magdalene Nọgie, ohu Imose, gbẹe. Enọẹse Johnson, ko yọ o, Enọẹse o, ebọn de sin, ọ bo khian o, wa ma. Owiẹ, owiẹ Mose. Owiẹ Mose, ẹ i rẹn wa gbe o. Enọẹse, o, wa ma o, owiẹ Mose, ẹ i rẹn gbe o, ẹmwata rọ. Owiẹ gele mose. Andrea Mato, ohu Imose gbe. Cynthia Osaro, ohu mose, Cynthia Osaro ghẹ, ohu i, ma miẹn, ohu Imose, ne uwẹ wa gbẹn na nian Cynthia, ohu mose, ẹ wẹ wa gbẹn. Ohu Imose. Idehẹn, ohu Imose gbe. Edọnẹse Johnson, ohu, ohiu, te vbe gbe, u na fi ẹe werriẹ. Ohu, u, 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 ẹ, iya, ẹ, ohi, u, ẹ, ohu Imose. Dẹghẹ ya, Johnson. Gladys, ọ na ghi nọ, ohu Imose gbe. Lady E, ohu Imose gbe. Edọnẹse Johnson, ohu Imose gbe. Sunday, ohu Imose gbe. Constance Abusọmwa, koyọ o, ọbota o, ọbokhian o, Constance, Constance Abusọmwa, ọbokhian o. Erriọ vbe nọ nẹ Rita Asẹmuta Enabulele, ọbokhian o, koyọ. Ẹhẹn, wa kpobọ nian nọ gbe o, wa ma. Ohu, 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 a ya suẹn eha na gbẹn keke na, agbọn kpa rẹ vbọ. Nọ sẹ egbe. Ohu ibiọmọesi. U ka bọ die ẹre kotọ. Ohu ibiọmọesi. Vbene da nọkhua ya ta, mẹ ẹ vbe a ta o. Ohu ibiọmọesi. Ẹhẹn, Constance sa wẹ, okay, okay, wẹ ye Abusọmwa ladian ẹre na. Okay, sa ya wẹ ọbokhian o. Ohu ibiọmọesi. Oko? Okpeni nọ, ọ vba yọ ni kha. Ohu, ohu ni kha ẹban, anger, anger. Ohu a mu ọmwa, ẹ ma ru emwi ne a miẹn vbọ, ọ gu egbe. Ẹhẹn, Ẹdo na wẹ ohu ibiọmọesi. Ẹhẹn, ohu a na rhie ẹghẹ nẹ, emwi ne ọ la ladian, ẹ i re ne ọ maa, ọnii ọre ọmọ esi. Ẹ i te ọmwa na gbọn, ẹ i ye vbe ọmwa na gbọnnọ biẹ ọmwa o. Sokpan emwi ne ọ la ladian, ẹ i re emwi esi, ọnii ọre ibiọmọ esi. Ohu ibiọmọ esi. Hey, Ẹdo. Erha mwẹ. Gori owo, gori eva, gori eha, gori enẹ, gori isẹn, gori gori, gori gori, gori gọọ. Ohu ibiọmọ esi. Gbe o. Ohu ibiọmọ esi. O H U, I B I Ọ, M Ọ, E S I. Ohu ibiọmọ esi. Adẹghẹ. Ohu te ọ rhia emwi, emwi ne ọ la ladian ẹ ọghe esi, a ya kha. Iye, avbe igbe, avbe igbe. Andrea Mato, ohu ibiọmọ esi, ọ gbe o! Akhidimẹ, ohu ibiọmọ, o, Akhidimẹ Ọbaku, ọmọ esi, ọmọ esi, ọ na wẹ, ohu ibiọmọ esi, ọmọ esi, ẹhẹn, vbene ma ni viẹ sukuru, ẹ wa kiri ta vbe, ọ ta vberriọ. Erha nọkhua wẹ, ohu ibiọmọ esi, ọmọ esi, ọ esi, ẹhẹn. Ẹhẹn. Fitness, ohu ibiọmọ esi gbe, ọna ghi nọ, ohu ibiọmọ esi gbe. Sarọbo Ẹhi ọbokhian o, ohu ibiọmọ esi gbe. Constance Abusọmwa, ohu ibiẹ, ọ wẹ ohu ibiẹ ọmọ esi. Okay, ọ ma a ta eni, ẹ di ma ta eni, eni mu kha na o. Ohu ibiẹ ọmọ esi, a ma ghe na a ta vberriọ. Ohu ibiẹ ọmọ esi, ẹhẹn, ọ dẹghẹ, Constance, ọ dẹghẹ ya. Ẹhẹn, Cynthia Osaro, ohu ibiọmọ esi, ọmọ esi, ohu ibiọmọ esi wẹ gbẹn, ohu ibiọmọ esi, ọmọ esi baba khare. Ẹhẹn, Charles Charles, ohu ibiọmọ esi gbe. Solomon David, ohu ibiọmọ esi, ẹhẹn, na vbe rhie ẹni ba ẹre, ẹni rrọọ, ibiọmọ, ọmọ, ọmọ esi. Aye nọ idehẹn, ohu ibiọmọ esi, Ọmọ esi, ọmọ esi. Ẹhẹn. Magdalene nọ ke wẹ, ehu ibi ọmọ esi, ọ gbe. Okay, enọ S. Johnson, ehu ibi ọmọ esi, ọmọ esi, ọmọ esi. Lady E, ehu ibi ọmọ esi, gbe. Just okay, ehu ibi ọmọ esi, gbe. Nabulele, ehu ibi ọmọ esi, gbe. Sharusunde, ehu ibi ọmọ esi, gbe. Oh, wa kpobọ nẹ do hia. Oh, ọna ye ne okiekie ne ọ rre ọkpa ẹkan na ghi nọ. Ọkpa ẹkan na ghi nọ. Ohu i mu mwẹ. Ohu i mu mwẹ. Ohu i mu mwẹ. Ohu i mu mwẹ, a ba yọ ni kha. Ọ wẹ, ẹ i to ohu mu mwẹ. I'm not angry. I am not angry. Ohu i mu mwẹ. Ẹ i to ohu mu mwẹ. Ẹhẹn, emwi eso na sunu nia, ọmwa na sia okuẹnkuẹn. Na sia okuẹnkuẹn wẹ, iye, emwi na ta ban, ẹ ọ mu uwu ba. Ọmwa ni vbe kha wẹ, ohu i mu mwẹ. Ohu i mu mwẹ. Emwi ne ọ mu ọmwa hu, ọ bun o, ẹmwẹ ọ mu ọmwa hu, ẹmwẹ na ta. Ọmwa eso vbe rrọọ, vbene ya yin, ọ vbe mu ọmwa hu. Ẹghẹ mu ọmwa hu. Ẹhẹn. Iwinna mu ọmwa hu. Ẹhẹn. Emwi kemwi ne ọ ma gba, ọ mu ọmwa hu. Ẹhẹn. Ẹna miẹn wa sẹ ohu wẹ mu mwẹ. Rhunmwuda uwẹ, uwẹ, uyinmwẹ uwẹ, uwẹ. Ohu i mu mwẹ. Ohu i mu mwẹ. Goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin, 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 gone. Ẹ o, ta ohu. Ohu i mu mwẹ. O I U I, M U, V N, ohu i mu mwẹ. Woo! Ẹmwata. Andrea Mato, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. Sabuẹhi, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. Fitness, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. Akidimẹ, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. Abusọmwa, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. Demudia, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. Viasogie, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. Etiosa, ohu i, ohu, ohi, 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 ohu a kha o, ohu, ohu, Etiosa, ohu i mu, ohu i mu mwẹ, typographical error ni. Johnson, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. Osarọ, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. Jazzy Jazz, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. Ọnaghinọ, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. Lady E, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. A i rre evbare. Nọbulele, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. Idehẹn, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. Nọgiẹru, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. Osunde, ohu i mu mwẹ ọgbẹe. Sabo, wa kpobọ ni gbe hia o, wa kpobọ ni iran hia o. Wa gbe gbe kpẹre. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe ko. Ohu i mose, ohu i biẹ ọmọ esi, ohu i mu mwẹ, eha wa gba. Ohu i biẹ ọmọ esi, ohu i mu mwẹ. Kpọnmwẹ uwa hia ne ọ rre o, ọnii emwa na fian wa. Ma hia na si ẹtan gberra na. Ọ be wa ru uwa na rre o. Eni wan ni rre owa, iye wa gbe bu. Ne ọ gbe bu, iran gberra ugie. Akpobọ ne iran o, iran ni rre owa. Wa wẹ sẹ o. Iye wan ni ma gba rre, na, ma gba winna. Wa be wa o, wa sẹ ẹmwata na bulele. Osanobua, Osunde, Lady E, koyọ o, wa la wa rre o, Idehẹn, Enọgiẹru, Lady E, Ọnaghinọ, Ọnaghinọ koyọ o, ọwọ Ọnaghinọ na sẹ egbe. Aro nọ ne u rhie ye ni wẹ ni, ma rhie aro, ma nẹ do, a rhie aro ba ẹre, ọni a ghi ini ọ, Ọnaghinọ. A ya rhie aro hin obọ. Jazzy Jazz, ọbokhian o, Osarọ, ọbokhian o, iye nọ rẹn si ọbokhian o, na rre na o, Ẹtiosa, u rre evba, Viasogie, u rre evba, Lẹriọ nọ, Demudia ọ rre evba, ọ bu khian, Abusọmwa ọ rre evba, na efiẹn ne imẹ werriẹ na. Akidimẹ ọ rre evba, La Fitness ọ bu khian o. Osanobua yọ, Andrea Amato. Ọmwa, Osunde ko yọ o. A i rre evba mama i ta ye, ne ọ gie ẹvbo, ne ọ gie ẹvbo ọ bu khian, Idehẹn ko yọ vbe erha mwẹ, Jazzy Jazz ko yọ, Constance Ẹwẹ ko yọ, ẹo, de uwa hia o, Osanobua Ẹhi ko yọ o, Osanobua tobọ ẹre. Lady, wa ghẹ gbẹdẹ ẹre o, ẹdẹ Wednesday, urhunmwu ọkpa kan rre, Osanobua fiangbe sister ni. Wa la wa ya rre vbe ẹdẹ Wednesday, I miẹn ẹghẹ ya gbọn rre, ya yi uwa rre, yi uwa rre, ẹo, iwinna nọkhuọkhua ẹre wa vbe nọ, ne a na gbẹn ebe ya yi uwa rre. Wa la wa rre Wednesday, wa vbe a rre Friday, ne ima buyọ buyọ, Ẹdo gha buyọ buyọ o, ima han isẹ. Ẹdo gha buyọ buyọ o, isẹ. Ọ la khian vbe ẹgogo, iran wẹ ẹvbo vbe wa mu ẹvun Ẹdo. Iran mu ima ẹvbo. Osanobua na ghi iran mu ima ẹvbo ya khian iran o, isẹ. Wa wẹ ẹvbo Ẹdo hia fi ikọ, wa wẹ Ẹdo hia kpaegbe, wa wẹ Ẹdo hia mu yan zabọ, wa wẹ Ẹdo hia wu egbe ne Ẹdo o. Ẹvbo vbe ghẹ mu ima ẹvbo, isẹ. Osanobua ne ọ gie Ẹdo de ziẹn ẹse o. Osanobua ne ọ gie Ẹdo ye ẹkẹ o. Osanobua ne ọ gie Ẹdo wo odieke o. Osanobua ne ọ gie Ẹdo gha ma o. Ke ẹguae, ke enegie, ke ekhaẹmwẹ, ke Ẹdo ya fẹ, ma vbe a ma. Isẹ. Osanobua ne ọ gie okuo rre o, isẹ. Osanobua ne ọ gie ẹvbo vbe do gbe ima gie ne owa, isẹ, Osanobua. Osanobua ne ọ gie ẹvbo vbe ye mu ima ẹvbo, isẹ. Vbe eni Jesu Kristi, isẹ. Ọba ẹwa ne ọ rre Ẹdo, wa tọ ikpẹ vbe ẹkete. Ẹghẹ gha ma, ọghe gha ma, ọ ye ọkpọ ẹmwẹ udugie. Ọba i lobọ ẹre fo, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Ọdọmọ o, wa wẹ ẹse o, wa hia ni rre owa, I tu uwa o, vbene wa rre ẹre na, wa la wa rre vberriọ o, ma buyọ buyọ. Ẹhẹn, ovbi iran hia do o, ovbi baba do, wa vbe iye do o, wa ya okhian owiẹ o, baba bye. Bye bye.